Nanti TV waktu pangan. Nanti TV waktu pangan. Kalau saya nggak ada, ya biasanya sama Bapak Fabino gitu. Paling ora 2 minggu lah ya. Bulan setengah aku. Babek. Oh, babek. Apa? Itu. Kalau itu jadi. Iya. Wah. Berarti udah ngerti kan betul. Gimana Pak ya? Kenapa? Telepon aja. Tidak dulu. Berarti ki nomor 3. Nomor 3. Pasang yang baru. Kamu daerah ya? Ya, Itu lampu berapa duit dibeli itu? Deh videoin mulu. wah, suaranya. Aduh.
Oh, celing hasilnya tuh. Kap mesin. Alhamdulillah sudah selesai, tinggal cuci sama pasang plat nomor.